Ullo Toomi 120. juubeliaastapäeva väärikaks tähistamiseks korraldas Eesti Rahvatantsuansamblite Liit tantsutaadile pühendatud kontserdi, mis toimus 12. novembril Alexela kontserdimajas. Kontserdi tarbeks oli arhiividest välja otsitud 12 Ullo Toomi tantsu, mis tulid esitlusele Tallinna Ülikooli sümfooniaorkestri saatel. Ma ei tea, kui palju on ja kas on meie tantsu ajalus olnud seda, et rahvatantsijad annavad terve ühe osatäie kontserti nõnda, et lavaaugus on 40-liikmeline sümfoonikute seltskond, et see kindlasti lisab sellele kontserdile väga suure panuse ja mis kõige tähtsam just nimelt Ullo Toomi puhul väärikuse. Ullo Toomi tähtsust rahvatantsu maastikul on keeruline üle hinnata. Toomi oli pärimuslike tantsude koguja ja tantsuõpetaja. Tantsude kogumisretkedel on Ullo Toomi kirjeldanud üle 120 pärimusliku tantsu erinevatest Eesti piirkondadest ja kaugemaltki. Aegade üles tantsupeod kantud juba maailmakaardile UNESCO väärtuste nimistusse. Ja seal eesotsas ongi Ullo Toomi olnud ja ta on meid sidunud kokku. Ühe sõnaga kõiki. Tema koolkond, see on tema koolkond, kuhu minagi kuulun ja eelkäijad ja see pärand, mida ta meile on pärandanud, see on meile väga oluline ja seda me püüame ka nüüd järeltulevatele põlvedele edasi anda. Kontserdil tulid esitlusele tantsutaadi loomingu pärlid uute muusikaseadetega, mida esitasid 12 erinevat tantsuansamblit. Mul endal on võimalus täna laval tantsida Ullo Toomi tuisulist ja minu mõelest on see suurepärane lendlev tants, mis seab tantsijale küll väljakutse oma tehnilisuse osas, aga seda on väga, väga ilus saalist jälgida. Mis on teie lemmik Ullo Toomi tants? Kuna minule meeldib vaadata tantsivaid mehi, siis minule tänasest repertuaarist väga meeldivad nii sindilõikamine kui ka härjatants. Hästi huvitav leid. Sindli lõikamine, mis on tantsu on seal võib-olla mingi nurgalt isegi vähe, aga seest sellist näitamist ja sellist lavakarakterit on seal hästi palju. Iga kontserdile ostetud pileti summast annetati 1 euro mittetulundusühingule tantsutaat, et püstitada Kalevi staadionile Ullo Toomi monument.